Dneska tu so Savkom budeme hrať čo? Babičko, Aničko alebo Granny. Presne tak. Ja sa pripojím na Dajte Savka. 5000 lajkov. Teraz. Tuto? Ne. Áno, tuto ražej. Ja som Audi Boomer 22. A tak zomrieme, no tak povieme tú kameru a tak bude, no tak už dáme, budeme. Mám meso. Mám meso. Samko, mám meso, chceš? Meso! Kde je meso? Meso! To patrí ku Kde je pavúk? Tu je. Ale tu potrebuješ nájsť kúš. Tak tu dá meso. Dobre, tam poviem. Babička Anička je mnou zabila. Viem. Dobre, dúfam, neby si Gabiem, potrebuješ nájsť kúš od tam tie dvere. Nie, jak sa to bolo? Nie od tam tie dvere. A od tam tie pavúkové možno. Kam tu je? Kamu, ja som zazvonil. Ja som ešte vonku. Ale idem dovnútra. Samko bude mať zbraň. Potrebuješ nájsť zo ňou kúš. Mám. Dúfam, že to nie je babička. Yes! Ne, ja som zazvonil. Fuj! Čo je? Babička. Nájsť kladivo. Mám kladivo. Kladivo? Áno. Sakra. Damian! Ja ju šutnem. Keby niečo. Kamu, sakra. Damian! Zastrelujú! Ja ešte. Prečo si mi nezastrelil? Samko spektatuj ma. Dobre. Idem ťa pozerať. Ide trochu vidieť mňa. Ja vidím zatiaľ babičku Aničku, idem ťa pozerať. Takže to som ja. Áno, toto je môj brat. To potrebuješ kliešte také. Zober kladivo moje. A ešte to patrí aj hore. To patrí aj. Tam, tu k pavúkovi. To patrí. Nie tam, kde on spí. Ja som prvýkrát mu dal meso a on išiel za ním. A tam bola ruka, tá čo patrí a oča, ja som išiel zobrať. A on nešiel po mňu, lebo on si vychutnával to meso. I see you. A ty to hodíš. Ale... Nie, ona robí len srandu. No, ona robí srandu. Nevadí, lebo ja som nešiel. Aha. Dúfam, ja som to ešte nepol. Vole. Dúfam, že to bude ty, alebo ja. No tak dobre, ty pekať ja, alebo ty. Však. Yes. Samko to bude, aha. No, áno. Nie, Damian! Chceš Samko to byť? Nie, ja som tuto. No, ja sa bojím. Tak, ty ma nebudeš zabíjať, prosím. Ja si ani nepripravím zbraň. Ja si nepripravím. Nemôžeš sa pozerať, kde idem. Nepozeraj. Damian. Ja sa nepozerám. Ja som to videl. Ja všetko. No hádaj, kde som.
A daj. A ty co nie otworzył? Ja sobie nie pozywam. No to... Zabijaj typką, ja nie. Proszę, to jest to trafik. Chodźa. Także moi brat i babiszka mieszkam. Tak. Yeah! Ja to mam zabił! Ja to mam Madryku Żudzia. To zberi. Jeden typek cię chyba. Jeden? Nie, dwa. Dwa. Uja, także wygrał są. Jest. Ano, zabił typka, trzeba posłali. Teraz to już uczy, to będę ja. Hej, to byś mogła. No ten, No bo ja to już nie chcę być. Ania. Ja chcę być. No bo tutaj tylko sobie zabił. Idziemy. Co? Ja sam nie był. Ja sam raz wołał teraz. Także wygrał. Nice, mam kuś. To tamci. Damian. Tu jest meso typek bel. Nice, jam. Nice. Tak, chodź tam wolę. On ma meso. Jedziemy speedrun. Ja wiem jak idzie speedrun. I see you. Prosiłem maj babiszku Aniszkowi słów. Damian, ciao. Mam bran. Idziemy na to. Babiszka? Masz tu kładziwo. Zobacz mnie do zbrań. Damian, zobacz zbrań. Typek zabrał zbrań. Typek zabrał zbrań. Typek zabrał. Nice. Typek zabrał zbrań. Typka nie. Nie zabrał. To było to. To była jedna. Wzór? O, to było. A chcemy wzorem? No. Chcę tu iść. Kto masz broń w rukę? Nikt. Ja będę mógł. Tam ja się nie. Tyś. Zabrał są z drzwi. Mam bitmani, no to. Nice. Idziemy do sprychy. Są szarowni. Samko pomoc. Nice. Teraz nie są roty. Nice. Co? Także Wygraliśmy. ano, babiszka Aniszka nam zabiła. A od teraz tu jeden typek albo ja. Nie, teraz to będzie ten typek. Nie, jak są to? Nie. Nie. No widzisz? Ale ja są niebo.
specjalnie do pripoji, ja byłem na świecie jako opisar. Nie, ja nic. Nice, mam kusię o pawuka. Damian. Nice. Niech do najdziecie mesu. Najdziecie jak do mesu. Damian najdzie. Nice, otworzył sobie od drzwi. Mam, a ja widzę pawuka. Ja widzę. Co? To zabyła? Mango, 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 mango.